Mushana Productions. Hati eshagama naheeza omu Reverend Mugusha. Ekyasigara nakugitwara twara omu laboratory. Hati ahanyima y'enaku 5 working days ideally ninga shi 7 twarengize ebirikurugamu nibikuba bihiizire. Eshagama esheezi nakugitwara omu laboratories bakyebere then nyije ngigaruze mbashomere ebyarugamu ekyo nakyo kihwe. Kare. Maisho gaawe. Ahabw'okuba reeba, nyehereire ndi omu keehereero omu kabungo aka, nyomesereza ekibi. Kwonka nimpamya ngu Kamashaza na Kamahega nibaanyomesereza ekibi ky'okushambanisa efaakazi. Kemigisha. Abantu abamwe omu kanisa nikwo barikuteekateeka. Abantu abamwe omu byaro nikwo barikuteekateeka. Abantu abamwe omu mihanda nikwo barikuteekateeka. Ahabw'okuba Kamahega na Kamashaza nikwo babagambiire. Kwonka Mukama ninkushaba ongumye, ompamye kandi onsinguze. Ahabw'okuba nibanyomesereza. N'ahabw'ekyo ninkushaba obumanzi, ai Taata. Ninkushaba okugumira omuriiwe, ai Mukama. Ku ndaabe nkwine, tindikwija kugwa. Tataitwe, Tataitwe ow'omu iguru, eiziina ryawe ryezibwe, obukama bwawe bwije, ebi okunda bikorwe omu nsi nk'oku bikorwa omu iguru. Otuhe eby'okurya byaitu by'otuha obutoosha, otusaasire eby'okushiisha byaitu, nkaitwe oku tusaasira abatushaagize. Otakaatutwara omu kwohibwa, Kureka otujune omubi. Ahabw'okuba obukama n'obushoboorozi, ekitiinisa, bibe byawe, hati n'ebiro n'ebiro. Amiina. Omwishiki wasiiba ota? Ndi aho. Shaniyo. Nandiyo. Eh, kantakumanya shi ori owankahi? Ndi ow'omugyenzi Musinguzi. Ow'omugyenzi Musinguzi? Ah, Musinguzi owa Kamashaza? Ah! Iwe mwana. Hoona shi nikwo okuzire oti? Ah! Iwe mwana, hati omu kaire kakye nikwo waakuzire, nikwo waayingaine oti? Hati sha reka aga maizi katanguhe beitu aha. Shi iwe waarabaho ota? Haza ohegyendesereze ni habi. Reka ngye nkutahireho. Niinyenda waaba ori omugyenyi obanze oyetegyereze nk'amaze naareeba amaizi, reka nkutahireho, reka nkutahireho bambi, reka nkutahireho. Reka ngye nkutahireho. Nk'amaze naapima naareeba, iwe mwana nooreeba ku gari n'aga hare, amaizi ka ni maraingwa. Haza niinyenda waaguma noija aha iziba aha, ogume oyegyendesereze ogyende mpora. Naaba nambwenu n'emigogo egi nooshanga etananki etahamire, torikureeba nooreeba hapaana n'emigogo ngyegyo yaakishatukire. Bambi reka ngire nti mbanze mwana ku oraaze kugataha otahe mpora, otahe nooyetonda reero hatakagira ekyakuhikaho maawe. Kamahega shi wasiiba ota? Naasiiba gye Kanyaruju. Wasiiba ota shi? Ndi aho. Ka nooyetegyereza omwana waitu shi nanki? Ogwo n'owaanyu? Hati nyowe ku yangambira, nyowe naanimpakana ahabw'okuba tinkumumanya. Reka nyije aho. Iwe, hati ku yangambira. Ija aho. Ija tureebe. Weeza omwishiki noogamba amazima. Nyowe naana. Naareeba noomwetegyereza. Hashi ogu ti omwishiki waitu ti muhara wa Musinguzi shi? N'owa Musinguzi? N'owa Musinguzi. Reka nyije tugyende hariya tureebe. Ija. Haza ogyende mpora mpoho. Aha tiharungi. Iwe. Iwe. Mbwenu naatangaara. Ku naamureeba. Iwe. Eh? Bishiko ogu mwana akuzire ata? Eh? Wamureeba? Namureeba nangwa. Hati shi? Eh. Ka nookimanya ngu tinyine mukundwa, hati nonteeraho puraani ki? Eh, ogu ni muhara wa Musinguzi. Eh! Iwe omugyenzi Musinguzi. Hati ka naanyenda ngu ondabiremu. Eh, ndakurabiremu. Akankwatsa. Wangye. Bari aho nyije. Kare. Eh. Eh. No, mbwenu onda nkutemereho paasi. Niinyenda ngu ondabiremu. Hati onda nkutemereho paasi. Aha. Nyowe tinyine shonga. Eh, aho ka noomanya ngu tinyine mukundwa. Aha. Mbwenu hati naaningira ngu ondabiremu. Eh. Eh. Omwishiki waamureeba. Naamureeba mazima. Figa aine, Ehe. akiri fureeshi, weena ah. Eh. Kandi ka noomanya ngu egyo niyo mirimo Ah, yangye. ah, nkorera ahari ekyo. Nkorera ahari ekyo. Ningira waamureeba. Eh, munonga. Omwishiki ari kiriya takabonahoga mushaija weena. Eh. Eh, mbwenu hati ku orenda nkutemereho paasi. Eh. Hati Kanyaruju, waakumpaho akakaikuru. Akaki? Akakade kamwe. Ak'esente? Ee. Ee. Ha, reero amazima agarigo, Ee. naatya n'obw'okuguza eby'obugaiga bwangye bwona, kandi naanye okagaruka okangurizamu, ai nga ako akati tinkakabaasa. Ai, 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 ai. Aa, hati nyowe noomanya nimba ntakwenda kukusiiba omu diiru ezo, nimba niinyenda nkuture ediiru erugeho. Hati noobaasa zingahi? Aa, Mbwenu nimbaasa ikumi. Ikumi? Tokubaasa kwongyeraho? Hapana kandi kwongyeraho. Hati obu waakumpa ikumi, nikimanyisa hariya njugano ziraaba zitariho. Ezo n'ezangye nk'ak'aha mahega. Mbwenu kibe ekihama kyaitu. Hati nyowe buri kimwe naaza kukikoraho. Omwishiki ningira waamureeba. Naamureeba. Ari kiriya. Ari kiriya kandi Kanyaruju ebyawe nimbimanya. Nyowe noomanya tinkukira kunywana abantu b'ebifeera. Yego omwishiki ari kiriya. Hati naaza kuruga aha. Ah, kwonka nooza kuba ori omuka? Ee, omuka ninza kuba ndimu. Ee, nooza kuba oriyo. Hati naakuruga aha mbanze ngambire maama. Kwonka naaza kugambira maama, nyowe buri kimwe kyona ninza kuba naakitaire aha. Aha, ogambe nawe orikutamu Baasi. kariya. Aha. Kare bambi. Kare. Naanye ka ntaahe. Kare kare. Aha. Akankwata. Naakureeba n'omwehoro. Haza ogyende direct omuka. Waahurira? Otagira ahu waaraba. Maama! Wangi? Ah, ti buhoro shi kandi ka waagaruka ka noiruka n'enki? Maama nkutebeza ki? Eh, Nshanga akankwasa eh, na Kanyaruza aha iziba. Akankwasa? Naabashanga aha iziba Kanyaruju amuriho. Kanyaruju yaariho naamusigura. Arikusigura Akankwasa? Eh. Kanyaruju Yee. arikusigura Akankwasa? Ah, buri kimwe kyahwire. Washi Kanyaruju oriya mugurusi na Kankwasa? Omwikirize Kanyaruju yaikiriza n'okutuheereza enjugano. Apaana nibatusiba Kankwasa ni muto Hati shi bagyenzi. orikutusiba nooha maama? Ah, nibatusiba. Tibakatukoma Ah, maama. nibatusiba mwana wangye. Hati niho orikutukoma. Nibatusiba aba abasirikare nibatukoma ka Kankwase ni muto. Shi maama orwikika rukuza hati nooyenda orwaki? Mureke agyende. Ah, kwonka nooshanga yaanamuzaanisa kusha. Kanyaruju ari serious maama. Shi oriya mugurusi ari Kankwase? Ah, ku baraamukwate niwe arikumanya ebi araahoze. Itwe nituba twakwasire akaitu. Ah, kwonka nooshanga yaanamuzaanisa kusha. Kanyaruju ari serious maama. Naagyezaho naamukakasa twagaaniira omwishiki naamwenda. Na n'omwishiki naamwenda. Ou yaanaareeba akaragaruka orufuzi. Bantu mwe. Mbwenu eki naareeba maama. Omugurusi ou yaanaareeba akaragaruka orufuzi. Bantu mwe. Mbwenu eki naareeba maama. Imwe Ruhanga wangye, mbwenu obu shi tumureke agyende hi? Hati iwe maama eki oraakore tureebe eky'okukora. Namwe naatsiga Kanyaruju yaayambuka oweye. Turebe eky'okukora itwe turye turye esente, turye enjugano ezi araatuheereze. Mbwenu obwo twikirize tumurugeho agyende? Reka omwishiki bamutware maama. Reka tumureke Baba bamukwasire manya itwe nituba twakwasire akaitu. Ashi biri bintu bi Kanyaruju aine entaama, embuzi, ente. Reka tugyende twehere ebintu tweriire mwana wangye. Tugyende. Omwishiki mureke bamutware. Tugyende tureebe eky'okukora. Ebyaho kare maama. Bagyenzi. Bagyagirize emboozi. Bari omu mboozi. Obwo shi omukama naakireyo? Naabareebera ahansi barizayo. Shanga ekigaaniiro kiri ahaiguru. Buri kimwe kyakiri nk'ekyahwaire.